بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiban, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat bertemu semula kita untuk menyambung dan mengambil faedah daripada kitab yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu ta'ala, yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala, yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan 2019 Masihi. Sebuah kitab yang syarat dengan faedah dan manfaat di dalam menjaga tauhid atau menjaga akidah seorang muslim agar selamat di dunia, dan tentunya dia berharap agar selamat di negeri akhirat. Sebuah kitab yang memuatkan 12 bab ataupun 12 perbahasan. Dan insya-Allah pada petang ini kita akan kembali menyambung, masih berada pada bab yang ke-8, iaitu bab yang telah datang pada menyatakan tentang membersihkan ibadah setiap hamba dari noda-noda syirik, mulai 179, yang mana bab ini terbagi kepada 3 sub perbahasan, iaitu bahagian A, B dan C. Dan kita masih berada pada bahagian B, iaitu yang menjelaskan tentang keburukan syirik, yang mana di dalam sub perbahasan bahagian B keburukan syirik ini, pengarang rahimahullah ta'ala telah menyaraikan 7 keburukan syirik, yang mana kita telah selesai menjelaskan, iaitu 4 keburukannya, dan berbakinya yang seterusnya, yang kelima insya-Allah pada kuliah ini, iaitu pada muka surat 192, iaitu keburukan syirik yang seterusnya adalah menghina Allah Ta'ala. Syirik adalah salah satu sebagai bentuk menghina Allah Ta'ala. Kerana apa? Kerana Allah Ta'ala dia tidak mengizinkan dirinya itu disyirikkan, disekutukan dengan makhluk ciptaannya dalam seorang hamba beribadah kepadanya. Baik, berkata Syekh rahimahullah, sesungguhnya kesyirikan orang-orang musyrik itu terdapat penghinaan terhadap Allah pada peribadahan mereka kepada selainnya, baik penghinaan terhadap tanda-tanda kekuasaan Allah Ta'ala, penghinaan terhadap Rasulullah SAW, maupun terhadap para da'i, yakni para pendakwah yang menyerukan tauhid dan keikhlasan ibadah kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Katakanlah hai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengapa kepada Allah dan ayat-ayatnya serta Rasulnya kamu selalu berolok-olok?
Ya, surah At-Taubah, surah yang ke-9 ayat 65. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah mengatakan, ayat ini menunjukkan bahawa menghina Allah Ta'ala merupakan perbuatan kufur. Menghina Rasulullah SAW termasuk juga perbuatan kufur, ditinjau dari penghinaan terhadap Allah Ta'ala. Kerana menghina Allah, ya, dan juga menghina Rasul adalah bentuk menghina Allah. Kenapa? Kerana Rasul adalah utusan Allah Ta'ala. Sehingga secara otomatis ia telah melakukan kekufuran. Dan belum pernah didapati penyebutan ayat-ayat Allah dan Rasulnya sebagai syarat. Maka ketahuilah bahawasanya mengolok-olok Rasulnya merupakan kekufuran. Jika tidak demikian, maka penyebutan lafaz Rasul pada ayat ini tidak ada faedahnya. Demikian juga halnya dengan penyebutan lafaz ayat-ayat Allah pada ayat tersebut. Jadi, ya, larangan di antara larangan yang paling besar adalah makhluk memperolok-olokkan Allah Ta'ala. Bagaimana? Iaitu menolak, ya, apa-apa yang Allah jelaskan menerusi lisan Rasul yang diutuskan di tengah mereka. Ya, seperti kita sebagai umat Nabi SAW, maka dilarang sama sekali untuk memperolok-olok apa saja, ya, ayat-ayat yang Allah turunkan yang berbentuk perintah, sama ada untuk berbuat ataupun perintah untuk meninggalkan. Dan apa saja berita yang Allah khabarkan tentang perkara ghaib, hal yang berlaku di dunia dan juga di negeri akhirat, dan apa-apa saja yang termaktub di dalam Al-Quranul Karim, maka dilarang sama sekali untuk kita memperolok dalam bentuk tidak mempercayainya, menolak, mempermain-main, tidak memperdulikannya dan mengingkarinya. Sebagaimana yang dilakukan oleh orang-orang kafir, ya, ketika mana, ya, Allah Ta'ala menurunkan ayat-ayat Al-Quranul Karim kepada mereka, apa yang mereka lakukan? Mereka memperolok, mereka mempermainkan. Sebagaimana contoh Allah sebut dalam surah yang lain. Pada surah Al-Anfal, surah yang ke-8 pada ayat 31. Ya, pada ayat 31, ya, 32 dan seterusnya ayat 33. Ya, wa idza tutla alaihim ayatuna qalu qad sami'na law nasha'u laqulna mithla hadha in hadha illa asatirul awwalin. Dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat kami, iaitu Nabi SAW membaca kepada mereka, lalu mereka pun berkata, qalu, ya, qad sami'na, ya, sesungguhnya kami telah mendengar, ya, ayat-ayat, yakni ayat-ayat seperti ini. Law nasha'u laqulna mithla hadha, kalau kami menghendaki nescaya kami dapat membacakan hal seperti itu, membaca seperti ayat itu, yakni Al-Quran ini. Ya, in hadha illa asatirul awwalin. Dan Al-Quran ini tidak lain hanyalah dongeng-dongengan orang-orang purbakala. Kata-kata orang kafir musyrikin terhadap ayat Quran yang disampaikan. Mereka mengatakan dongeng-dongengan orang dulu-dulu. Wa idh qalu, dan ingatlah ketika mereka, yakni orang musyrik itu berkata, Allahumma in kana hadha huwal haqqu min indika fa amtirna 'alayha hijaratan minas sama'i aw i'tina bi'adzabin alim. Ya Allah, jika betul Al-Quran ini dialah yang benar dari sisi engkau, maka hujanilah kami dengan batu dari langit, atau datangkanlah kepada kami azab yang pedih. Lihat betapa beraninya, betapa sombong, betapa angkuhnya orang kafir musyrikin ini. Mereka berdoa kepada Allah, yang maknanya mereka tahu tak Allah Ta'ala itu dari sisi Ar-Rububiyah sangat mengetahui. Tapi begitulah kedegilan, kesombongan yang mereka mengingkari, padahal mereka mengetahui Rasul yang berada bersama dengan mereka itu yang membesar di dalam kalangan mereka dan sangat dikenali sebagai seorang Rasul yang tidak ada cacat celanya walaupun sebesar zarah. Bahkan mereka memberikan gelaran pula, iaitu Al-Amin, ya, seorang yang benar, As-Sadiqul Masduq, benar lagi dibenarkan apa saja ucapannya. Yang mereka mencabar, mereka mempermainkan, menguluk-uluk, ya, sehingga mereka sanggup mencabar Allah Ta'ala. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah sekali-kali tidak akan mengazab mereka sedang kamu berada di antara mereka, dan tidak pula Allah akan mengazab mereka sedang mereka minta ampun. Ya, begitulah betapa rahmat Allah ini khusus pada umat Nabi SAW. Umat Nabi SAW ini terdiri pada dua. Satu umatul dakwah, satu umatul ijabah. Ya, umat dakwah ni seluruh, ya, yang menerima atau yang menolak. Adapun umatul ijabah yang menerima.
Jadi orang-orang yang menolak itu, yang mengingkari, bahkan berani pula mencabar Allah Ta'ala, tidaklah Allah turunkan azab sebagaimana azab yang telah Allah turunkan pada umat-umat terdahulu. Seperti semisal kaum Nabi Nuh AS, kaum Nabi Hud AS, kaum Nabi Saleh AS, kaum Nabi Shu'aib AS, ya, dan sebagainya lagi. Kaum-kaum yang dulunya mereka ingkar, mereka kemuncaknya mencabar Allah Ta'ala agar diturunkan azab. Dan Allah perkenankan permohonan mereka, ya, sebab mereka memerintahnya sendiri. Adapun kaum kafir musyrikin, umat Nabi SAW yang diutus kepada mereka untuk menerima dakwahnya, mereka juga seperti itu sikapnya. Tetapi Allah tangguhkan buat mereka. Allah tidak turunkan azab sebagaimana yang mereka minta, seperti hujan batu dari langit ataupun azab yang pedih. Kerana apa? Inilah kerana Nabi SAW adalah Rasul yang disebut sebagai memberi rahmat untuk sekalian alam. Apa rahmatnya? Iaitu Allah tidak turunkan azab, ya, seperti mana yang diturunkan kepada umat-umat terdahulu, ya. Dan ya, para sahabat serta Nabi SAW itulah yang merupakan azab untuk mereka. Bagaimana bentuknya? Iaitu mereka dibunuh dalam peperangan, dalam jihad, mereka terkalahkan. Itulah bentuk azab, iaitu mereka diazab di tangan orang-orang yang mereka musuhi, orang-orang yang mereka tolak, yang mereka ingkar, orang-orang yang mereka cemuh, yang mereka mempermainkan, mereka hinakan. Akhirnya orang itulah yang akhirnya mendatangkan azab. Di mana? Iaitu di medan pertempuran jihad, mereka itu dibunuh, mati dalam keadaan hina. Ya, sebagaimana yang telah berlalu dikisahkan dalam peperangan-peperangan itu. Dan akhirnya mereka kalah dalam keadaan yang paling menghinakan. Ya. Adapun syarat yang pertama ini sudah tiada lagi di zaman kita. Kerana apa? Keberadaan Rasulullah SAW sudah tidak ada bersama kita. Namun ada yang kedua, iaitu adanya orang yang masih meminta ampun kepada Allah. Itulah dia orang yang beriman. Sepanjang zaman, asbab mereka itulah maka Allah tangguhkan azab. Ya, azab sebagaimana yang ditimpakan kepada umat-umat terdahulu. Ya. Baik. Seterusnya, dan belum pernah didapati, sudah kan? Dan belum pernah didapati penyebutan ayat-ayat Allah dan Rasulnya sebagai syarat, maka ketahuilah bahawasanya mengolok-olok Rasulnya merupakan kekufuran. Jika tidak demikian, maka penyebutan lafaz Rasul pada ayat tersebut tidak ada faedahnya. Demikian juga halnya dengan penyebutan lafaz ayat-ayat Allah ya pada ayat tersebut. Orang-orang yang sesat memandang remeh persoalan mentauhidkan Allah Ta'ala dan justru mengagungkan urusan berdoa kepada selainnya, seperti berdoa kepada orang yang telah mati. Apabila mereka diperintahkan untuk mentauhidkan Allah Ta'ala dan dilarang dari perbuatan syirik, niscaya mereka meremehkannya. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, wa idza ra'auka in yattakhizunaka illa huzwa. Dan jika mereka melihat dirimu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka hanyalah menjadikan engkau sebagai ejekan. Ya, surah Al-Furqan, ya, surah yang ke-25 ayat 41. Mereka mengolok-olok Rasulullah SAW tak kala beliau SAW melarang mereka dari perbuatan syirik. Dan memang orang-orang musyrik itu selalu saja menghina para nabi dan menyifati para nabi itu adalah bodoh, sesat dan gila. Apabila mereka diseru kepada tauhid, kerana pada diri-diri mereka telah terlanjur mengagungkan kesyirikan. Mereka dah biasa. Ya, hobi mereka adalah melakukan kesyirikan. Jadi sangat pantang bagi mereka kalau ada orang datang menegur hobi kebiasaan mereka itu. Dan itulah tabiat manusia di sepanjang zaman sampai sekarang, sampai hari kiamat. Kebiasaan-kebiasaan buruk yang mereka lakukan itu. Dan mereka menikmatinya. Bahkan mereka mempromosinya. Apabila ditegur, tentu mereka akan bertindak balas. Ya, sampai ke tahap yang sangat agresif, yang tak masuk di akal. Itulah yang kita lihat bagaimana penentang-penentang dakwah tauhid di kalangan orang-orang kafir dan di kalangan sebahagian daripada ataupun segelintir umat Islam yang berpenampilan agamawan. Bila diajak, marilah kita mentauhidkan Allah dengan sebenar-benar tauhid, jauhilah segala kesyirikan dan apa-apa saja yang berbau kesyirikan yang akan membinasakan tauhid, mereka menempedak, mereka menimpali dengan apa yang mereka buat itu. Ya, adalah sebenarnya tauhid. Ya, dengan mendatangkan pelbagai syubhat. Yang syubhat-syubhat mereka itu ya persis sama seperti syubhat-syubhat yang didatangkan oleh orang-orang kafir musyrikin. Anda akan dapati seorang di antara mereka, apabila ia melihat siapa saja yang menyerunya kepada tauhid, niscaya ia mengolok-olokkannya. Kerana pada dirinya terdapat kesyirikan. Ya, seseorang tidak akan menentang dakwah tauhid, tidak akan membenci dakwah tauhid, melainkan dia terjatuh dalam perkara-perkara yang berlawanan dengan tauhid, iaitu kesyirikan. Ya, dan juga apa-apa yang berbau kesyirikan. Allah Ta'ala berfirman, wa minan nasi man yattakhizu min dunillahi andadan
yuhibbunahum ka hubbillah. Dan di antara manusia ada orang yang membuat sesembah-sembahan selain Allah sebagai tandingannya. Yang itu mereka cintai seperti mencintai Allah. Surah Al-Baqarah surah kedua ayat 165. Maka siapa saja yang menyintai makhluk seperti cintanya pada Allah, maka ia musyrik dan wajib untuk dipisahkan kerana cinta kerana Allah dan mencintai Allah. Ya, jadi Allah tak redha dia dicintai, pada masa sama makhluk juga diletakkan di posisi yang sama bergandingan dengannya dalam sisi percintaan ataupun kasih sayang. Ya, kerana cinta pada makhluk tak akan sekali-kali boleh disamakan dengan cinta kepada Allah. Apatah lagi mengatasi cinta kepada Allah. Dan itu adalah perkara musyrik yang membawa kepada kekafiran ataupun kekufuran. Anda akan dapati orang-orang yang menjadikan kubur-kubur sebagai berhala itu menghina orang yang mentauhidkan Allah dan hanya beribadah kepadanya. Ini realiti. Ya, ada sekelompok aliran, kumpulan, ya, yang dipimpin oleh agamawan tertentu, yang mereka menjadikan kuburan-kuburan itu ya sebagai tempat untuk mereka melakukan ibadah. Mereka memuji pemilik kubur itu yang mereka anggap memiliki keistimewaan. Ya, seperti boleh memperkenankan permohonan ya orang-orang yang datang mengunjungi kuburannya. Ya, sehingga mereka meletakkan posisi pemilik kuburan itu setara dengan Allah Ta'ala dari sisi al-uluhiyah Allah Ta'ala. Sampai tahap itu. Ya. Dan mereka sangat marah, sangat anti, sangat fobia jika ada orang yang datang memperingatkan tentang kebatilan perbuatan mereka itu dengan mendatangkan pelbagai syubhat. Ya, padahal Allah Ta'ala ya menerusi lisan Nabi SAW sangat melarang menjadikan kuburan ya sebagai tempat perayaan, sebagai tempat ibadah, dan meminta kepada makhluk yang makhluk tak mampu untuk menunaikan permohonan tersebut. Mereka justru mengagungkan berhala-berhala tersebut dengan menjadikannya sebagai tempat meminta syafaat. Dan banyak didapati sekte-sekte ataupun firqah-firqah yang menisbahkan diri kepada Islam yang memiliki keyakinan bahawa beristighathah di sisi kubur syekh ya atau tokoh tertentu lebih mendatangkan manfaat dibandingkan berdoa kepada Allah di masjid pada waktu sahur. Dan mereka akan mengolok-olokkan siapa saja yang mencuba meluruskan jalan mereka kepada tauhid. Banyak dari mereka itu yang mengosongkan masjid-masjid dan justru meramaikan situs-situs, iaitu tempat-tempat perkuburan. Dan itu adalah realiti ya, yang menyakitkan ya mata dan hati bagi orang-orang yang teguh di atas tauhid. Kerana apa? Mereka telah mempromosikan dan menyebarluaskan kesesatan dan kesyirikan. Ya, bukankah ini tidak lain kerana penghinaan mereka terhadap Allah, terhadap ayat-ayatnya dan terhadap Rasulnya? Dan bukankah ini kerana mereka begitu mengagungkan kesyirikan? Ya, pada mereka itu tidak syirik, kerana prinsip mereka adalah ya hakikatnya apa saja yang kita buat ini sebagai usaha, selama mana kita tidak menganggap makhluk itu yang memperkenankan. Ya, tetapi hakikatnya adalah Allah. Itu adalah pemahaman yang sangat keliru, pemahaman yang sangat batil. Ya, kerana apa? Kerana syariat tidak memberikan ya kaedah seperti yang mereka laun-laun dan dakwakan itu. Ya, kerana ayat-ayat Al-Quran dan hadis-hadis Nabi SAW jelas melarang perbuatan seperti itu. Sesekali tak boleh makhluk itu disekutukan dengan Allah dari sisi, iaitu apa? Sisi kebolehan ataupun keistimewaan sampai menyetarai Allah Ta'ala dari sisi memperkenankan dan seumpamanya. Yang keenam, keburukan kesyirikan adalah orang musyrik itu menyembah berhala yang tidak dapat memberi manfaat dan tidak dapat menolak bahaya. Termasuk keburukan syirik adalah bahawa sesembahan yang diibadahi selain Allah Ta'ala tidak memiliki kuasa ya, mendatangkan manfaat dan juga menolak mudarat, yakni bahaya bagi dirinya sendiri. Lebih-lebih lagi terhadap orang yang menjadikannya sebagai sesembahan. Allah Ta'ala berfirman, Qul ata'buduna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala naf'a wallahu huwas sami'ul alim. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mengapa kamu beribadah kepada sesembahan selain Allah, iaitu sesuatu yang tidak kuasa mendatangkan bencana kepadamu dan tidak pula memberi manfaat, dan Allah Maha mendengar, Maha mengetahui. Ya, surah Al-Maidah surah kelima ayat 76. Jadi keywordnya di sini adalah tidak berkuasa mendatangkan bencana dan juga ya memberi manfaat, menolak mudarat, menarik manfaat. Bukan hanya patung, apa-apa yang sejenis dengan patung berhala yang tidak memiliki dua perkara ini, maka itu adalah meletakkan posisi yang tidak benar, iaitu menjadikan mereka sebagai Tuhan yang ya diibadah. Ya, maka ya, contoh penempatannya adalah seperti tadi.
kuburan-kuburan. Ya, kuburan-kuburan yang dikeramatkan, yang menganggap pada kuburan-kuburan itu memiliki keistimewaan. Ya, padahal mereka adalah orang yang telah mati. Dan orang telah mati kita tahu, ya, mereka berada di alam lain, sudah terpisah dengan dunia. Mereka tidak lagi memiliki kekuasaan wewenang di atas muka bumi ini, kerana mereka berada di alam yang lain, iaitu alam barzakh. Ya, kerana mereka sedang menunggu hari kebangkitan. Mereka tidak boleh keluar untuk memperkenankan, membantu, menolong apa saja. Kalau itulah, ya, boleh, maka sudah tentulah umat Islam tak akan menjadi umat yang gagal, ya, dalam setiap pertempuran dan seumpamanya. Kerana ruh-ruh mereka itu pasti akan ikut berserta dalam peperangan-peperangan. Contoh, ini adalah bukti yang paling terang dan jelas, ya, hai orang yang berakal. Ya. Kerana apa? Kerana mereka sudah tidak boleh lagi memberi manfaat, ya, dan juga menolak mudarat. Yang boleh memberi manfaat dan menolak mudarat ialah orang-orang yang masih hidup. Itu pun dalam batasan yang ditetapkan oleh Allah. Kerana ada batasan yang mereka tidak boleh melangkauinya. Seperti apa? Ya, seperti yang telah kita beri contoh. Ya, hal-hal yang menjadi kekhususan bagi Allah Ta'ala. Contoh, Allah menghidup, mematikan, memanjangkan usia, memberikan kesihatan, mempertemukan jodoh, mendatangkan sakit, menyembuhkan sakit, memperkenankan doa, ya, tidak memperkenankan doa makhluk. Maka tidak ada satu pun di antara mereka yang memiliki, ya, perkara ini pada mereka. Yang hanya ada, hanya kepada pencipta makhluk, iaitu Allah Ta'ala. Begitu mudah, begitu jelas Al-Quran menjelaskannya. Tetapi begitulah, apabila orang-orang ini sudah terjatuh dalam tipu daya syaitan, maka mereka menghadapi, ya, kesamaran, syubhat yang mana mereka berjalan dengannya. Maka bergembiralah, ya, syaitan dan segala sekutu-sekutunya. Semoga Allah menyelamatkan kita daripada syubhat yang sangat berbahaya dan membinasakan ini. Dan Allah Azza wa Jalla memerintahkan Nabi Muhammad SAW untuk menyerukan, "Qul la amliku li nafsi naf'an wa la darran illa ma syaa Allah." Katakanlah, wahai Muhammad SAW, aku tidak kuasa mendatangkan manfaat ataupun menolak mudarat bagi diriku, melainkan apa-apa yang telah Allah kehendaki. Surah Al-A'raf, surah ke-7, ayat 188. Jadi Allah memerintahkan Nabi SAW declare tentang dirinya. Ya, sebab itu ketika kita mengucapkan syahadah kita terhadap Nabi SAW, bagaimana bunyinya? Iaitu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya, aku bersaksi bahawa Muhammad SAW adalah seorang abdun. Ma makna abdun? Abdun bukan Rabb. Abdun la yu'bad. Ya, abdun itu adalah seorang hamba, maka tidak boleh diibadahi. Apa makna ibadahi? Di antaranya meminta kepadanya, ya, sesuatu yang tak mampu diperkenankan olehnya sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah SAW masih hidup atau sesudah wafat Nabi SAW. Nabi tidak memiliki hak ketuhanan sama sekali. Ya, jadi di sini Allah perintahkan Nabi SAW jelaskan, aku tidak kuasa mendatangkan manfaat ataupun menolak mudarat bagi diriku. Diri Nabi SAW sendiri pun Nabi SAW tak mampu, apatah lagi orang lain. Semua yang mampu siapa? Allah Ta'ala. Allah Ta'ala juga berfirman, "Qul man rabbus samawati wal ard, qulillah. Qul afattakhadtum min dunihi awliya la yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra." Katakanlah, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapakah Rabb langit dan bumi? Katakanlah Allah. Katakanlah, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, patutkah kamu mengambil wali-wali pelindung selain daripada Allah? Padahal mereka tidak kuasa mendatangkan manfaat maupun menolak mudarat bagi dirinya sendiri. Surah Ar-Ra'd, surah yang ke-13, ayat 16. Tengok berapa banyak ayat sudah. Ya, orang mati. Ya. Mereka sendiri pun tak dapat mengambil manfaat dan mudarat. Boleh tak mereka beramal lagi? Boleh tak orang mati itu beramal untuk menambahkan amal ibadah? Dulu di dunia banyak yang dia tak sempat. Tak boleh. Ya, untuk beramal ibadah untuk dirinya sendiri pun tak boleh. Sesudah kematian, bagaimana dia akan keluar pergi ke dunia untuk membantu orang-orang yang masih hidup dan seumpamanya. Ini, ya, adalah perkara yang hendaknya difikirkan oleh akal yang sihat. Ya, Allah Ta'ala juga berfirman mengingkari perbuatan kaum Nabi Musa AS. Afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala naf'a. Maka tidakkah mereka memerhatikan bahawa, yakni patung anak sapi itu, ya, patung anak lembu itu tidak dapat memberi jawapan pada mereka, juga tidak kuasa menolak mudarat dan mendatangkan manfaat pada mereka. Ya, surah Toha, surah 20, ayat 89. Ya, patung-patung dan yang, ya, sejenis dengannya, benda mati. Ya, patung yang mati. Ya, manusia yang mati.
sama, tak memiliki hak apa-apa pun. Kerana mereka sudah berada di alam lain. Ya. Kemudian Allah Ta'ala juga berfirman, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ قَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ فِتْنَةٌ قَلَبَ عَلَى وَجْهِهِ خَسِرَ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةَ ذَلِكَ هُوَ الْخُسْرَانُ الْمُبِينُ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُ وَمَا لَا يَنفَعُهُ ذَلِكَ هُوَ الضَّلَالُ الْبَعِيدُ يَدْعُو لَمَنْ ضَرُّهُ أَقْرَبُ مِنْ نَفْعِهِ لِبَأْسَ الْمَوْلَى وَلَبِئْسَ الْعَشِيرُ Walabi ada sini. Maula wala ada dan atau. Dan di antara manusia ada yang menyembah Allah hanya di tepian. Maka jika ia memperolehi kebajikan, ia pun merasa puas. Dan jika ia ditimpa suatu cubaan, ia pun berbalik ke belakang. Iaitu rugi di dunia. Itu rugi di dunia dan di akhirat. Itulah kerugian nyata. Ia menyeru. Menyeru siapa? Kepada selain Allah. Sesuatu yang tidak mendatangkan bencana dan tidak pula memberi manfaat kepadanya. Itulah kesesatan yang jauh. Jadi Allah sifatkan menyeru kepada sesuatu yang tak dapat memberi manfaat dan menolak mudarat, merupakan kesesatan yang sangat jauh. Sangat jauh daripada apa? Daripada kebenaran. Dia menyeru kepada sesuatu yang sebenarnya bencananya lebih dekat daripada manfaatnya. Semua itu seburuk-buruk penolong dan sejahat-jahat kawan. Surah Al-Hajj, surah yang ke-22, ayat 11 hingga 13. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah berkata, firman Allah Ta'ala, ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uh, iaitu apa-apa yang tidak mendatangkan mudarat, bencana maupun manfaat kepadanya. Ya. Ayat ini meniadakan kepemilikan manfaat dan mudarat bagi siapa saja yang diseru dan diibadahi selain Allah. Ya, sebagaimana orang-orang kafir itu menjadikan pokok-pokok sebagai tempat ibadah, membesarkan pohon dengan keyakinan-keyakinan tertentu. Busut-busut, bukit, lembah, gunung, laut, ya, patung-patung, dan manusia-manusia yang dianggap manusia-manusia soleh, ya, yang dipertuhankan. Dan ini berlaku bagi siapa saja selain Allah Ta'ala, seperti malaikat, manusia, jin, bintang-bintang, patung-patung. Siapa saja selain Allah tidak memiliki kuasa atas manfaat dan mudarat bagi dirinya sendiri terlebih dulu, ya, sebelum yang lainnya. Diri sendiri pun dia tak boleh menolak dan menarik manfaat. Ya, begitu juga apatah lagi terhadap orang lain. Orang-orang yang berada di kuburan itu sangat berhajat pada siapa? Orang hidup atau orang mati? Orang hidup untuk apa? Untuk orang tersebut mendoakan baginya. Ya, bagaimana mungkin orang hidup mengharapkan pada orang mati? Ya, kerana ketika dia mati pun dia berhajat pada orang hidup untuk mengurusi seluruh urusan jenazahnya sehingga ke permakaman. Ya, betapa jelasnya Quran menjelaskan perkara itu. Wahai orang yang telah rosak akalnya akibat terjatuh dalam kesyirikan, tipu daya syaitan. Ya. Hal ini sebagaimana firman Allah Ta'ala ketika melarang beribadah kepada Nabi Isa AS. Laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwal masih ibn Maryam. Qala al-masihu ya bani Israel u'budullaha rabbi wa rabbakum. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar. Laqad kafara alladhina qalu inna allaha thalithu thalathah wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa illam yantahu amma yaquluna la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Sungguh telah kafir orang-orang yang berkata sesungguhnya Allah itu ialah Al-Masih putra Maryam. Ini orang Kristian mengatakan Al-Masih Nabi Isa AS itu adalah Allah, salah satu daripada Tuhan, Trinity. Padahal Isa Al-Masih sendiri berkata, wahai Bani Israel, sembahlah Allah. Ya, dialah Rob aku dan Rob kamu. Sungguh siapa saja yang berbuat syirik kepada Allah,
maka nescaya Allah haramkan syurga baginya. Inilah dia hukuman mandatori. Tiada belas ihsan. Kerana apa? Kerana kamu juga di dunia tiada belas ihsan kepada Allah. Kamu sanggup menyekutukan Allah dengan makhluk ciptaannya. Padahal Allah sangat-sangat melarang hal tersebut. Tapi kamu langgar. Kamu ingkar. Tempat kamu di mana? Iaitu neraka Jahannam. Dan tidak ada seorang penolong pun bagi orang yang zalim itu. Ya, tiada siapa yang dapat membantu kamu. Walaupun di dunia itu kamu berteman dengan orang-orang yang terbaik di atas muka bumi. Sungguh telah kafir orang-orang yang mengatakan bahawa Allah adalah salah satu dari yang tiga. Padahal tidak ada sesembahan yang diibadahi dengan benar selain Allah yang Esa. Jika mereka tidak berhenti daripada apa yang mereka katakan, pasti orang-orang kafir itu di antara mereka akan ditimpa azab yang pedih. Surah Al-Ma'idah. Ya, surah yang kelima, ayat 72 hingga 73. Allah SWT juga berfirman pada penutup, ya, para nabi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma syaa Allah. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku tidak berkuasa mendatangkan manfaat maupun menolak mudarat bagi diriku, melainkan apa-apa yang telah Allah kehendaki. Surah Al-A'raf, surah yang ke-7 ayat 188. Allah Taala juga berfirman, Qul inni la amliku lakum darran wala rasyada. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aku ini tidak kuasa menolak mudarat maupun mendatangkan kebaikan kepadamu. Surah Al-Jin, surah yang ke-72 ayat 21. Ya. Allah Taala juga berfirman, Ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dih wa huwal azizul hakim. Apa saja yang Allah bukakan pintu rahmatnya bagi manusia, maka tidak ada dapat yang menahannya. Dan apa saja yang Allah tahan, maka tidak ada yang dapat menyampaikannya setelah itu. Dan dialah, yakni Allah yang maha perkasa, maha bijaksana. Surah Fatir, surah yang ke-35 ayat 2. Allah Ta'ala juga berfirman, Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Wa in yamsaska bi khairin fahuwa ala kulli syai'in qadir. Dan jika Allah menimpakan suatu bencana kepadamu, tidak ada yang dapat menghilangkannya selain dia. Dan jika dia mendatangkan kebaikan kepadamu, maka dia maha kuasa atas segala sesuatu. Surah Al-An'am, surah yang ke-6 ayat 17. Allah Ta'ala juga berfirman, Qul afara'aytum ma tad'una min dunillahi in aradani Allahu bidurrin hal hunna kashifatu darrihi kashifatu durrihi au aradani birahmatin hal hunna mumsikatu rahmati Qul hasbi Allah alaihi tawakkalul mutawakkilun. Katakanlah, kalau begitu tahukah kamu tentang apa yang kamu sembah selain Allah? Jika Allah hendak mendatangkan bencana kepadaku, apakah mereka mampu menghilangkan bencana itu? Atau jika Allah hendak memberi rahmat kepadaku, apakah mereka dapat mencegah rahmatnya? Katakanlah, cukuplah Allah bagiku, kepadanya lah orang-orang yang bertawakal itu berserah diri. Surah Az-Zumar, surah 39 ayat 38. Allah Ta'ala juga berfirman tentang penduduk Yasin. Ya. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turja'un. A'attakhidhu min dunihi alihatan in yuridni ar-rahmanu bidurrin la tu'ni anni syafa'atuhum syai'a wa la yunqidhun. Inni idzan lafi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Dan tidak ada alasan bagiku untuk tidak menyembah Allah yang telah menciptakanku, dan hanya kepadanya lah kamu itu akan dikembalikan. Mengapa aku akan menjadikan selain Allah sebagai sesembahan? Jika Allah yang maha pengasih hendak menimpakan bencana terhadapku, nescaya pertolongan mereka sama sekali tidak berguna bagiku, dan mereka pun tidak dapat menyelamatkan. Sungguh jika aku berbuat begitu, pasti aku berada dalam kesesatan yang nyata. Sesungguhnya aku telah beriman kepada Rabb kalian, maka dengarkanlah pengakuan keimananku ini. Surah Yasin, surah yang ke-36 ayat 22 hingga 25. Banyak sekali dalil-dalil yang dikemukakan di sini, ya, sebagai penjelasan, ya, pemakluman agar jangan sekali-kali mengambil selain daripada Allah untuk ditaati, untuk dibesarkan, tempat untuk meminta, padahal mereka semuanya adalah makhluk Allah yang tak memiliki sifat-sifat ketuhanan, tidak memiliki sifat-sifat rububiyah sedikit pun, ya, khususnya benda-benda mati seperti berhala itu, ya.
Sebagaimana Allah sebut di dalam surah yang lain. Contoh dalam surah Al-A'raf, surah yang ke-7, ayat 91 dan seterusnya. Ayusyrikuna ma la yakhluqu syai'an wa hum yukhlaqun. Apakah mereka mempersekutukan Allah dengan berhala-berhala yang tak dapat menciptakan sesuatu pun, sedangkan berhala-berhala itu sendiri pun buatan orang. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun. Dan berhala-berhala itu pun tidak mampu memberikan pertolongan kepada penyembah-penyembahnya, dan kepada dirinya sendiri pun berhala-berhala itu tidak dapat memberi pertolongan. Wa in tad'uhum ilal huda la yattabi'ukum sawa'un 'alaikum ad'autumuhum am antum shamitun. Ya. Dan jika kamu, hai orang musyrik, menyerunya, yakni berhala, untuk memberi petunjuk kepadamu, tidaklah berhala-berhala itu dapat memperkenankan seruanmu. Sama saja hasilnya buat kamu menyeru mereka ataupun kamu berdiam diri. Jadi dengan keadaan itulah berhalanya, maka tak patut dia dijadikan Tuhan untuk disembah. Dan Allah meneruskan lagi, innal ladzina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum shadiqin. Sesungguhnya berhala-berhala yang kamu seru itu selain daripada Allah, min dunillahi ibadun, ia adalah makhluk yang lemah, yang serupa juga dengan kamu, amsalakum, serupa dengan kamu. Ya. Maka serulah berhala-berhala itu, lalu biarkanlah mereka memperkenankan permintaanmu jika memang kamu orang yang benar. Tak akan. Ini seruan apa? Bentuk mustahil. Wahai orang yang berakal, kenapa sampai bodoh begitu sekali kamu tertipu dengan syaitan, sehingga benda mati yang dibuat oleh tangan kamu itu kamu jadikan Tuhan. Begitu juga, kenapa sampai bodoh sekali orang-orang yang telah mati itu, kamu pergi berbondong-bondong meminta kepada mereka, padahal mereka sudah mati, sudah putus hubungan mereka dengan dunia. Mereka sedang menunggu untuk mendapat pembalasan daripada Allah atas kerja buat mereka sewaktu di dunia. Wahai orang yang berakal, kenapa kamu tidak berfikir? Ya, ayat 195. Alahum arjulun yamshuna biha. Apakah berhala-berhala mempunyai kaki? Ya. Punya kaki, yamshuna biha, dia dapat berjalan. Berhala tu ada kaki, dia boleh berjalan tak? Ya. Am lahum aidin yabtishuna biha. Ada tangan. Ya, adakah dengan tangan itu ia dapat bertindak dengan keras? Ia dapat membalas, dapat mengenggam, dapat menampar, dapat mengambil. Ya. Am lahum a'yunun yubsiruna biha. Atau dia ada mata, yang kamu buat mata besar, kecil, terbeliak, ya, terbuka luas. Dengan itu ia dapat melihat. Am lahum azanun yasma'una biha. Atau punya telinga, yang dengan itu dia dapat mendengar. Besar telinganya. Ada yang besar, yang kecil. Qul id'u syuraka'akum summa kiduni fala tunzirun. Tu. Katakanlah, panggillah berhala-berhala kamu itu, yang kamu jadikan sekutu Allah, kemudian lakukanlah tipu hela untuk mencelakakanku tanpa memberi tempoh kepadaku. Allah cabar. Suruh patung kamu tu mencabar aku, buat tipu hela terhadap aku. Kan kamu anggap dia Tuhan, tentu boleh berbuat sebagai dengan sifat Tuhan. Ya. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab wa huwa yatawallas salihin. Sesungguhnya pelindungku ialah Allah yang telah menurunkan Alkitab, yakni Al-Quran, dan melindungi orang-orang yang soleh. Dia kata Nabi SAW. Walladzina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun. Dan berhala-berhala yang kamu seru selain Allah tidak sanggup menolong kamu, bahkan tidak dapat menolong dirinya sendiri. Wa in tad'uhum ilal huda la yasma'u wa tarahum yanzuruna ilaika wa hum la yubsirun. Dan jika kamu sekalian menyeru, yakni berhala-berhala, untuk memberi petunjuk, nescaya berhala-berhala itu tidak dapat mendengarnya. Dan jika kamu melihat berhala-berhala itu memandang kepadamu, padahal ia tidak melihat. Maka samalah dengan orang yang telah mati. Wahai orang yang ada akal, sama. Ya. Mereka telah mati. Ya, kalau mereka itu boleh diminta tolong, ya tentu mereka akan datang kepada kamu, menolong kamu dalam berbagai situasi dan keadaan. Tentu mereka akan menjadi tentera-tentera Allah di dalam pertempuran medan jihad di zaman Nabi SAW. Tapi adakah ada riwayat seperti itu? Tidak ada. Karena urusan mereka dengan dunia telah selesai. Mereka sedang menunggu
urusan mereka dengan Allah Ta'ala. Alangkah terangnya agama ini. Namun begitulah apabila terpedaya dengan tipu daya syaitan yang menghiaskan perbuatan mereka itu, akhirnya mereka menjadikan orang-orang soleh itu sebagai tempat untuk mereka mengadu hal, meminta. Ya, kalau dulu zaman Nabi Nuh AS, asalnya orang-orang soleh itu mereka muliakan, mereka tidak ibadahi. Mereka hanya menggambarkannya sebagai bentuk untuk mengingati orang soleh yang telah mati. Kemudian berlalu masa dibuat bentuk 3 dimension. Ya, mereka juga membesarkan, mengingati mereka untuk mengingati wasilah, mengingat kepada Allah. Lalu masa apa yang mereka buat? Mereka sembah patung. Jadi punca kesesatan, kemusyrikan di atas dunia ni datang daripada orang-orang soleh. Punca dia. Yang kemudian mereka beribadah kepadanya dengan alasan ya untuk mendekatkan diri mereka kepada Allah. Dan itulah dia perkara yang tetap sama berlaku sampai hari ini. Cuma dihiasi dengan kata-kata indah, kata-kata mulut ya, yang disandarkan dengan syubhat-syubhat, yang mereka takwilkan ayat Al-Quran dan hadis untuk memenuhi apa yang mereka perbuat, untuk menghalalkan apa yang mereka perbuat. Padahal perkara itu ya awal-awal lagi sudah ditentang oleh Nabi Nuh AS dan diteruskan oleh Rasul yang terakhir, iaitu Rasulullah SAW. Walaupun Rasulullah SAW telah wafat, maka akan tetap ada di kalangan umat Nabi SAW para alim, para ulama Rabbani, para du'at yang memahami hakikat tauhid dan syirik, dan mereka lah yang menjaga agama ini. Mereka tetap teguh tegar, bersungguh-sungguh mengingati umat akan kebatilan ya, syubhat-syubhat yang mereka bawa untuk meletakkan dan memposisikan orang-orang soleh itu sebagai untuk diibadahi. Ya, Nabi SAW menjelaskan tetap akan ada. La tazalu ta'ifatun min ummati mansurina la yadurruhum khizlanu man khazalahum hatta taqumas sa'ah. Akan sentiasa ada sampai hari kiamat segolongan daripada umat aku yang ditolong oleh Allah, sehingga tidak membahayakan mereka orang-orang yang tidak memperdulikan mereka. Ya, kerana apa? Kerana mereka melakukan ya kerana Allah dan atas perintah Allah, dan mereka berusaha bersungguh-sungguh. Baik. Firman Allah Ta'ala, yad'u min dunillahi ma la yadurruhu wa ma la yanfa'uh. Pada surah Yasin tadi, ia pun menyeru kepada selain Allah berupa sesuatu yang tidak mendatangkan bencana dan tidak memberi manfaat kepadanya, merupakan penafian yang bersifat umum. Sebagaimana firman Allah Ta'ala, la yamliku lahum darran wala naf'a, yang ia tidak berkuasa mendatangkan pada mereka mudarat maupun manfaat. Maka berhala itu tidaklah kuasa menimpakan mudarat kepada sesiapa pun, baik itu yang menyembahnya maupun yang tidak menyembahnya. Ia juga tidak dapat mendatangkan manfaat kepada sesiapa pun, baik itu yang menyembahnya maupun yang tidak menyembahnya. Tidak ada yang dapat mendatangkan manfaat dan tidak ada yang dapat menimpakan mudarat secara mutlak selain Allah Ta'ala. Sesungguhnya rahmat Allah itu meliputi segala sesuatu. Dan Allah melimpahkan nikmat kepada begitu banyak makhluknya, meskipun mereka tidak menyembahnya. Dan Allah tidak khusus mendatangkan manfaat kepada hamba-hambanya saja. Adapun sesembahan selain Allah tidak kuasa mendatangkan manfaat kepada siapa saja yang menyembahnya, apalagi yang tidak menyembahnya. Hanya Allah Subhanahu Wa Taala yang maha memberi manfaat dan menimpakan mudarat. Allah maha kuasa menimpakan mudarat kepada sesiapa saja yang dia kendaki. Dan apabila Allah menimpakan bencana kepada para hamba-Nya, maka itu adalah rahmat bagi mereka. Sebagaimana firman Allah Ta'ala tentang Nabi Ayyub alaihissalam, wa ayyuba idh nada rabbahu anni massaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Dan ingatlah kisah Ayub alaihissalam ketika ia berdoa kepada Rabb-Nya, ya Rabbku, sungguh aku telah ditimpa penyakit, padahal engkau adalah Rabb yang maha penyayang dari seluruh yang penyayang. Surah Al-Anbiya, surah yang ke-21 ayat 83. Cuba lihat, Nabi Ayub AS minta pada siapa? Minta kepada Allah. Kenapa dia tak minta pada Rasul-Rasul yang terdahulu? Aku bertawasul dengan kamu, wahai Rasul sekian-sekian. Kenapa Nabi Ayub langsung saja minta kepada Allah? Padahal Nabi Ayub AS paling mengetahui tentang agama. Betul kan? Kalau itu dibenarkan, berdoa bertawasul dengan orang yang telah mati, apatah lagi ya para Rasul yang didekatkan kepada Allah sebelumnya, apatah lagi para malaikat
yang didekatkan kepada Allah semisal Jibril AS, tidak pula Nabi Ayub AS lakukan seperti itu. Tapi apa yang Nabi Ayub AS lakukan? Ia berdoa kepada Rabbnya. Ya Rabbku, sungguh aku telah ditimpa penyakit. Padahal engkau lah Rabb yang maha penyayang dari seluruh yang penyayang. Mengadu dengan lemah lembut, dengan penuh rendah diri, harap. Ya, dan Allah Ta'ala juga berfirman, wa iyyamsaskallahu bidurrim fala kashifalahu illahu. Dan jika Allah menimpakan sesuatu bencana kepadamu, maka tidak ada yang dapat menghilangkannya selain Dia. Surah Al-An'am, surah yang ke-6, ayat 17. Yang dimaksudkan di sini bahawasanya penafian kemampuan menimpakan mudarat dan memberikan manfaat adalah bersifat umum bagi siapa saja selain Allah Ta'ala. Jadi kesimpulannya adalah, contoh dari sisi ibadah, berdoa, minta langsung pada Allah. Cuba lihat Nabi SAW mengajar doa. Minta pada siapa? Minta kepada Allah. Ya Rabb ataupun Allahumma. Semuanya Nabi SAW mengajarkan kita minta langsung pada Allah. Tidak pula Nabi SAW menyandarkan kepada Nabi Musa AS. Tidak disandar kepada Nabi Isa AS. Tidak disandarkan kepada Nabi Adam AS. Tidak disandarkan kepada Nabi Nuh AS. Padahal mereka semuanya adalah rasul-rasul yang memiliki hubungan paling dekat dengan Allah dan dimuliakan oleh Allah. Ya, Nabi SAW tetap berdoa sebagaimana saudara-saudaranya yang telah terdahulu. Kerana itulah yang diajar oleh Allah Ta'ala kepada seluruh rasul-rasul, iaitu tentang tauhid, minta hanya kepadaku. Ya, wa iza sa'alta fas'alillah, wa iza sta'anta fasta'in billah. Ya, apabila kamu mohon pertolongan, mohon pada Allah. Apabila kamu minta, mintalah pada Allah. Ya, kenapa kamu perlu adanya makhluk? Padahal makhluk yang kamu jadi sandaran perantaraan itu pun berharap dan berhajat dan bermohon kepadaku. Boleh faham? Mudah sekali. Kenapa jadi susah sangat? Kenapa jadi susah sangat? Wahai orang yang terjatuh dalam kesyirikan, syubhat. Keburukan syirik yang ketujuh dan yang terakhir dalam bab ini. Perbuatan syirik kepada Allah Ta'ala merupakan sebesar-besar kezaliman. Ya, kezaliman yang paling besar, zulumat yang paling besar. Ya. A'zamul muharramat adalah asyirku. Ya. Perkara yang paling diharamkan oleh Allah Ta'ala. Perkara yang paling zalim. Perkara yang paling jahat. Perkara yang paling maksiat. Yang mendapat keburukan Allah yang paling murka, iaitu syirik. Iaitu memalingkan ibadah bukan kepada Allah, atau mensejajarkan Allah dengan makhluk, atau melebihkan makhluk di atas Allah dalam peribadatan. Sebagaimana firman Allah Ta'ala tentang wasiat Luqman. Ya bunayya, la tusyrik billah. Wahai anakku, jangan sekali-kali kamu syirik kepada Allah. Ya. Inna syirka la zulmun azim. Kerana apa? Sesungguhnya mempersekutukan Allah itu adalah benar-benar kezaliman yang besar. Menunjukkan agama ini mengajar kita agar teliti. Sangat-sangat teliti. Jangan sekali-kali terjatuh, tergiring kepada kesyirikan dalam bentuk apa pun. Dari sisi ucapan, dari sisi perbuatan, dari sisi i'tiqad. Tutup semuanya. Dan itulah agama. Ya syaddu zara'i. Apa-apa saja yang membawa kepada kesyirikan, maka ianya menjadi perkara yang sangat-sangat diharamkan. Ya, seorang musyrik niscaya tergelincir pada kezaliman dan kesesatan. Ia berkezalim kepada Allah Ta'ala dan tersesat dari jalan yang lurus. Keburukan ini terjadi kerana beberapa sebab. Ya, kita tahu orang kafir itu memang musyrik. Ya, tetapi seorang muslim juga boleh terjatuh kepada kesyirikan, dan itulah yang kita lihat. Ya, di mana Nabi SAW pun memperingatkan kepada umatnya tentang hal ini yang akan berlaku sesudahnya. Ya, dan berlaku di zaman, sepanjang zaman sampai ke saat ini. Yang pertama, seorang musyrik tidak menempatkan Allah Azza wa Jalla sesuai dengan keagungannya. Itulah dia keburukan syirik. Kenapa? Kerana dia meletakkan Allah Ta'ala itu tidak sesuai dengan keagungan Allah Ta'ala. Di antara keburukan seorang musyrik adalah ia tidak mengenal hak-hak Allah Ta'ala. Ia tidak menempatkan Allah Ta'ala sesuai dengan kedudukannya. Dan ia tidak menganggap keutamaan Allah Ta'ala. Ya, sedangkan Allah Ta'ala berfirman, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ إِذْ قَالُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ عَلَى بَشِيرٍ مِّن شَيْءٍ. Mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana semestinya ketika mereka berkata Allah tidak menurunkan sesuatu apapun pada manusia. Surah Al-An'am, surah yang ke-6, ayat 91. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah menjelaskan, Allah telah menyebutkan kalimah ini, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Mereka itu tidaklah mengagungkan Allah sebagaimana semestinya.
pada 3 tempat dalam Al-Quran untuk menetapkan keagungan pada dirinya dan menetapkan sifat-sifat yang layak baginya, serta untuk menetapkan keesaannya bahawa tidak ada yang berhak atas ibadahnya makhluk selain dia, yakni Allah Ta'ala. Juga untuk menetapkan apa-apa yang Allah turunkan kepada para rasulnya. Allah Ta'ala berfirman dalam surah Az-Zumar, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ ila akhir ayat. Dan mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana semestinya, padahal bumi keseluruhannya dalam genggamannya kelak pada hari kiamat. Ya, surah Az-Zumar, surah 39, ayat 67. Allah Ta'ala juga berfirman dalam surah Al-Hajj, Ma qadarullaha haqqa qadrih, innallaha laqawiyyun aziz. Mereka tidak mengagungkan Allah dengan sebenar-benarnya. Sungguh Allah Maha Kuat, Maha Perkasa. Surah Al-Hajj, surah yang ke-22, ayat 74. Allah Ta'ala juga berfirman dalam surah Al-An'am, Wa ma qadarullaha haqqa qadrih, idh qalu ma anzalallahu ala basyirin min syai'. Ala basyarin min syai'. Mereka tidak mengagungkan Allah sebagaimana semestinya ketika mereka berkata Allah tidak menurunkan sesuatu pun kepada manusia. Iaitu surah Al-An'am, surah yang ke-6, ayat 91. Pada ketiga ayat ini, Allah Ta'ala telah mencela orang-orang yang tidak mengagungkan Allah Ta'ala sebagaimana semestinya, bahawa mereka itu termasuk orang yang kafir. Ayat itu juga menunjukkan bahawa Allah Ta'ala memiliki kedudukan yang sangat agung. Jadi kita wajib mengagungkan Allah Ta'ala. Tidak boleh sekali-kali kita merendahkan Allah Ta'ala dengan apa? Dengan mengingkari Allah Ta'ala, ya, dalam bentuk memalingkan ibadah, ya, kepada selain daripada Allah Ta'ala. Ini perkara yang paling utama yang Allah larang. Sebagai bentuk pengagungan, wajib kita mentauhidkan Allah dalam beribadah kepada Allah Ta'ala dengan cara yang telah ditetapkan, yang diatur oleh Allah Ta'ala. Jangan kita berpaling. Apa-apa yang Allah haramkan, maka kita haramkan. Apa-apa yang Allah halalkan, maka kita halalkan. Jangan pandai-pandai membuat aturan syariat baru dalam urusan yang hanya Allah Ta'ala saja memiliki wewenang untuk melakukannya. Jangan mendatangkan alasan syubhat, apa salahnya, baik, boleh, ya, daripada kita duduk saja-saja, mari sama-sama kita beribadah kepada Allah. Ya, itu adalah neraca akal kamu yang tidak disandarkan kepada aturan, ajaran dan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Kerana kamu telah membantah dan melanggar pengisytiharan Allah Ta'ala kepada, ya, hamba-hambanya di Padang Arafah, yang diucapkan oleh Nabi SAW, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Jelas menunjukkan apa? Agama ini hak prerogatif mutlak Allah Ta'ala. Dan bila Allah kata dah cukup, sempurna, kenapa kamu pandai-pandai pula mensyariatkan, menggezetkan sesuatu dengan mendatangkan alasan yang sangat rapuh? Apa salahnya? Ini kan baik. Ya, itu adalah hujah syaitan. Sebagaimana syaitan ketika membantah perintah Allah, ya, agar jangan, ya, agar tunduk, iaitu sujud kepada Adam AS sebagai bentuk pemuliaan dan penghormatan, dia kata apa? Dia guna kias akal dia. Ya, aku lebih baik. Ana khairum minhu. Ya, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ya, guna akal. Ya, akal munasabah. Tetapi bila diukur dengan akal, tak munasabah. Ya, kerana beranggapan apa yang dia buat itu betul, baik, sebab dia rasa dia lebih mulia. Ya, dia lebih mulia diciptakan daripada api, sedangkan Adam daripada tanah liat yang kering, hitam berlumpur. Ya, dia melihat kemuliaan seseorang itu diukur dengan penampilan zahir. Ya, memang itulah neraca kebanyakan manusia sampai hari ini. Maka sebab itu jika diukur dengan akal, benar, boleh diterima. Tetapi nakal tidak membenarkan. Kerana kemuliaan seseorang itu, ia bukan diukur dengan neraca akal manusia, tetapi diukur dengan nakal, iaitu wahyu Allah Ta'ala. Ya, orang mulia adalah orang yang benar tauhid dan ibadahnya kepada Allah. Itulah mereka yang bertakwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang kedua, berbuat syirik adalah bentuk durhaka atas perintah Allah Ta'ala. Semua kebaikan itu terkumpul kepada mengikhlaskan agama sepenuhnya kepada Allah Ta'ala, iaitu dengan menunaikan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Jadi agama itu terhimpun, ya, dalam dua jurusan ini. Apa maksud mengikhlaskan agama? Ya, iaitu padanya terhimpun dua perkara, iaitu tauhid kepada Allah
dan melakukan ketaatan kepada Allah sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah. Maka itulah dia ikhlas yang sejati. Jadi kena faham, ikhlas itu bukan hanya daripada lahir, daripada hati, saya nak buat ni kerana Allah. Cukup setakat itu. Tak. Yang kedua, mesti mengiringinya, kerana itu adalah pelengkapnya. Iaitu dibuat sesuai dengan apa yang telah Allah perintahkan. Jangan dia memandai-mandai. Atas alasan inilah maka berjamurnya, bersepah, bertebaran amalan-amalan bid'ah. Dengan alasan apa salahnya baik, niat saya baik. Padahal dia tak memenuhi syarat yang kedua. Iaitu mesti ada contoh teladan daripada Nabi SAW. Kerana ibadah ini bukan hak individu, bukan hak agamawan, bukan hak pak kiai, bukan hak habib, bukan hak ustaz, bukan hak tuan guru, syekh, ustaz. Tapi dia adalah hak milik mutlak Allah Ta'ala. Dan satu-satunya makhluk yang dibenarkan untuk menyampaikannya adalah Nabi SAW. Yang lain ikut, pak turut, ittiba'. Yang lain taat dan ittiba'. Bal yuta'u wa yuttaba'. Bahkan kamu itu disuruh untuk taat dan ikut. Taat dan ikut siapa? Rasulullah SAW. Bukan Tok Guru, bukan Tok Syekh, bukan Tok Ustaz, bukan Pak Habib, bukan. Semua mereka itu mesti ikut siapa? Nabi SAW. Semua kebaikan itu terkumpul pada mengikhlaskan agama sepenuhnya kepada Allah Ta'ala, iaitu dengan menunaikan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Allah Ta'ala berfirman, Kul amara Rabbi bil qist wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin wad'uhu mukhlishina lahuddin. Ila akhir ayat. Katakanlah, Rabbku menyuruhku berlaku adil. Hadapkanlah wajahmu kepada Allah pada setiap solat dan sembahlah dia dengan mengikhlaskan ibadah semata-mata hanya kepadanya. Kita dah sebut dah, bila Al-Quran sebut satu je ikhlas, maknanya padanya terangkum dua. Apa dia? Ikhlas dibuat kerana Allah dan ikut cara Nabi SAW. Tu kaedah. Bila dia bersendirian, dia bergabung. Bila dia bergabung, dia bersendirian. Contoh, bila Allah sebut Islam, maka padanya termasuk amalan zahir, amalan batin. Bila Allah sebut saja iman, maka termasuk padanya amalan zahir, amalan batin. Bila Allah Ta'ala sebut satu-satu atau dua sekaligus, iman dan Islam, maka Islam merujuk kepada amalan zahir, iman merujuk pada amalan batin. Begitu juga bila Allah sebut melakukan ibadah ikhlas kerana Allah, maka dia menggabungkan dua hal. Apa dia? Iaitu amalan hati dan perbuatan diikuti dengan cara Nabi SAW. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah mengatakan, ayat pada surah Al-A'raf ini mencakupi usuluddin, iaitu pokok-pokok agama, perintah berpegang teguh dengan Al-Quran, serta celaan bagi orang-orang yang membuat syariat baru dalam agama Islam tanpa ada izin daripada Allah Ta'ala. Ini pukulan maut kepada orang-orang yang memandai dalam urusan agama. Cuba lihat dalam sejarah. Sejarah sangat nyata, bukti teladan betapa para sahabat Nabi SAW ini sangat memahami tentang tauhid dan syirik, dan sangat memahami tentang apa? Tentang sunnah dan bid'ah. Dan bid'ah yang pertama kali berlaku sesudah kewafatan Nabi SAW adalah zikir berjamaah. Zikir berjamaah yang tidak dituntuni oleh Nabi SAW, tidak dicontohkan. Kisah Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu melihat sekelompok orang di masjid sedang melakukan zikir berjamaah, beramai-ramai dengan diketuai oleh seorang ketua. Dia jadi ketua, jadi khalifah zikir. Dia pun sebut Alhamdulillah, contoh, ikut, bilang. Sudah tu, Subhanallah, bilang. Sebab tu Allahu Akbar, bilang. Sebab itu tahlil. Kenapa Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu melihat satu ibadah itu dia pelik? Sebab apa? Tak berlaku di zamannya, zaman Nabi SAW dan para sahabat. Lalu dia balik mencari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu kerana untuk mendapatkan kepastian. Sebelum dia mendatangkan pendapatnya, dia lebih dulu merujuk kepada orang yang lebih alim, iaitu Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, dan menceritakan hal tersebut. Lalu Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu pun dia mengajak untuk pergi melihat sendiri, padahal sudah cukup dengan informasi yang diberi oleh Abu Musa Al-Ash'ari, kerana mereka adalah sahabat Nabi SAW, seorang yang jujur. Cukup dengan informasi, tak perlu nak tengok, tapi untuk melihat.
Ya, melihat kelompok itu, siapa mereka, kenapa mereka berbuat demikian, dan ingin bertanya langsung. Lalu ketika Ibnu Mas'ud radhiyallahu an sampai ke majlis itu, mereka melihat benar apa yang dikatakan oleh Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu an. Lalu ditanya oleh Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, apa yang kamu berbuat ni? Ya, kami sedang berzikir. Kami sedang berzikir. Ni kan amalan soleh ni. Lalu kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, celaka kamu. Ya, Nabi SAW baru wafat. Ya, pakaian belum lusuk, kubur masih merah, pinggan mangkuk pun masih baru, belum letak lagi. Umpamanya begitu. Cepat sekali kamu terpleset. Kamu ikut siapa ni? Ni huraian lah, bukan tu matanya seperti itu tadi lebih kurang. Ya, celaka kamu. Bukan kata bagusnya kamu, Masya Allah, sementara menunggu nak masuk waktu zuhur ke waktu asar ke, kamu buat berzikir, bagus, amalan bagus. Tak. Sebab bagusnya satu ibadah tu bukan diukur dengan alasan baik. Ya, bukan, niat baik, bukan. Dan amalan itu juga memang baik, berzikir, memang sunnah. Niat baik kerana Allah, itu memang dituntut, menafikan kesyirikan. Tapi ada lagi syaratnya, iaitu caranya. Ada asal tak ibadah itu daripada syariat. Tapi mereka memberi alasan apa? Ya, memberikan alasan. Ya. Lalu kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu an, alangkah baiknya kamu menghitung dosa-dosa kamu. Lebih baik kamu istighfar, muhasabah diri daripada kamu melakukan sesuatu yang tidak ada daripada syariat ini. Maksudnya begitulah. Lalu mereka jawab. Mereka jawab pada Ibnu Mas'ud. Apa kata mereka? Ma aradna illal khair. Wahai Aba Abdurrahman, tidaklah apa yang kami buat melainkan inginkan kebaikan. Kami berzikir pada Allah, bukan sembang-sembang, bukan berlawak jeraka, bukan main-main. Ya, dalam masjid tak. Ya, bukan kami tidur, bukan kami basi masa, kami berzikir. Ya. Apa yang kami buat ini inginkan kebaikan. Lalu apa kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu di kaedah yang sangat kukuh, terang, jelas untuk membantah dan memukul ya wajah-wajah orang-orang yang melakukan kebid'ahan. Kam min muridin lil khair lan yusibah. Betapa banyak orang yang inginkan kebaikan tetapi tak meraih apa-apa. Sebab apa? Sebab tak ikut. Sebab menyelisihi Nabi SAW. Sebab tak ikut cara beragama Nabi SAW. Soalannya kenapa? Seolah mereka itu lebih pandai, lebih pintar, lebih tahu, lebih alim, lebih kuat ibadahnya berbanding Nabi SAW. Sehingga Nabi SAW tak buat seperti mereka. Itu yang pertama, mustahil. Yang kedua, seolah-olah apa? Mereka mengatakan Nabi SAW ni tak tahu tentang apa yang mereka buat. Mereka lebih tahu. Juga mustahil. Kalau begitu, itikadnya kafir. Ya, ataupun Nabi SAW mengetahui amalan yang mereka buat itu, tapi Nabi SAW menyembunyikannya, tak sampai pada umat. Lebih mustahil lagi. Tiga-tiga tu mustahil semuanya. Nampak? Tapi kalau dari satu sisi, dia ibadah, betul kan? Tapi dari satu sisi, dia menyanggahi sunnah. Itulah dalam pelajaran berkaitan dengan ilmu usulul bid'ah, dinamakan bid'ah idhafiyah. Dari satu sisi, dia adalah ibadah. Tapi dari satu sisi, dia adalah bid'ah. Maka kesimpulannya, bid'ah. Dan Nabi SAW jelaskan, Man amila amalan laisa alaihi amruna, fahuwa raddun. Ini bukan calang-calang yang meriwayatkan ni. Siapa? Isterinya Aisyah radhiyallahu anha. Barang siapa yang beramal bukan daripada amalan kami. Ya, Nabi tak buat, kamu buat. Nabi tak suruh, kamu buat. Kamu reka. Maka tak akan diterima, ditolak. Letih saja, penat saja. Ya, jadi pelajaran berguna, niat belum cukup sebagai syarat untuk kita berbuat. Ya, lihat ada atau tidak contoh daripada Nabi SAW. Sama ada dari sisi perintah ataupun Nabi SAW sendiri yang memperbuatnya. Ini kaedah yang sangat besar, jelas, hendaknya kita berjalan di atasnya. Jangan takut ya untuk kita menyelisihi. Ramai orang berbuat seperti itu. Seperti sekarang orang pandai buat inovasi dalam usaha agama, tak terhitung banyaknya. Ya, seperti baca Yasin beramai-ramai pada hari yang tertentu. Ya, kemudian membaca surah Al-Mulk pada waktu yang tertentu beramai-ramai. Ya, buat solat tertentu secara beramai-ramai, solat sunat, berzikir beramai-ramai, buat majlis istighatsah beramai-ramai, ya, majlis taubat beramai-ramai. Semuanya itu cuba semak. Ada tak Nabi SAW memerintahkan atau berbuat? Ada para sahabat Nabi SAW berbuat? Ada tak para tabi'in berbuat? Ada tak para tabi'in berbuat? Kalau mereka semuanya tidak berbuat, siapa kamu yang berani berbuat? Wahai orang yang berakal, di mana akal kamu letakkan?
Sedangkan apa yang mereka perbuat tak terhitung banyaknya, yang kamu kalau mati pun, hidup semula pun tak mampu untuk menghidupkan semua. Tiba-tiba kamu sibukkan dengan sesuatu yang generasi tersebut tak perbuat. Dari mana kamu ambil? Siapa yang boleh menjamin apa yang kamu perbuat itu diterima di sisi Allah dan mengandungi fadilah tertentu? Ya, wahai orang-orang yang memiliki akal, ya, renungilah peringatan-peringatan dan juga ancaman-ancaman keras daripada Al-Quranul Karim. Begitu juga hadis-hadis Nabi SAW yang tak terhitung banyaknya tentang larangan ini. Ya, semoga Allah menyelamatkan kita daripada terjatuh ke dalam perkara-perkara yang tiada manfaatnya untuk negeri akhirat, iaitu menyelisihi Nabi SAW yang akibatnya sangat fatal, lagi membinasakan, lagi merugikan. Baik. Seperti berbuat syirik, mengharamkan hal-hal yang baik atau menyelisihi apa-apa yang Allah syariatkan. Dalam urusan agama mereka seperti halnya iblis. Juga celaan bagi mereka yang menyelisihi para rasul dari kaum Nabi Nuh AS hingga kaum Fir'aun, iaitu ya, Nabi Musa AS yang diutus kepada mereka. Juga celaan bagi sebahagian ahli kitab yang merubah kitab sucinya, juga mencakup celaan bagi siapa saja yang membawa agama yang batil, seperti halnya orang-orang kafir bangsa Arab dahulu. Juga celaan bagi siapa saja yang menyelisihi dinul haq, agama yang benar, baik ya, yang menyelisihi keseluruhannya seperti orang-orang yang kafir kepada Nabi, ataupun yang menyelisihi sebahagiannya seperti orang-orang kafir dari ahli kitab. Pada ayat dalam surah Al-A'raf ini juga, ayat dalam surah Al-An'am beserta yang lainnya, Allah Subhanahu Wa Taala mengumpulkan dosa-dosa kaum musyrikin dalam dua jenis. Pertama, memerintahkan sesuatu yang tidak Allah perintahkan, seperti perbuatan syirik. Juga melarang sesuatu yang tidak Allah larang, seperti mengharamkan hal-hal yang baik. Dan memerintahkan sesuatu yang tidak Allah perintahkan, berarti telah membuat syariat dalam agama Islam tanpa izin dari Allah Ta'ala. Ini bukan hanya berlaku pada orang musyrik, orang kafir, berlaku juga pada sebahagian daripada orang Islam di sepanjang zaman sampai hari ini. Ya, mereka memandai-mandai dalam urusan agama, menggezetkan sesuatu yang tak digezetkan oleh agama. Mereka memalingkan ibadah yang sepatutnya ditujukan kepada Allah, mereka palingkan kepada makhluk. Yang telah berlalu penjelasan. Yang kedua, mengharamkan apa-apa yang Allah tidak haramkan. Perkara ini sebagaimana disebut dalam hadis sahih daripada Iyad bin Himar radhiyallahu anhu, dari Nabi SAW, yang beliau riwayatkan daripada Rabbnya, iaitu hadis qudsi. Ya, Allah Tabaraka Ta'ala berfirman, Inni khalaqtu ibadi hunafa'a kullahum wa innahum atathumus syayatinu fajtalathum an dinihim wa harramat alaihim ma ahlaltu lahum wa amarathum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana. Sesungguhnya aku telah menciptakan hamba-hambaku dalam keadaan hunafa seluruhnya. Apa makna hunafa? Lurus. Ya, di atas tabiat yang benar, cenderung kepada kebenaran, fitrah. Dan sesungguhnya mereka didatangi syaitan-syaitan, lalu memalingkan mereka dari agama mereka. Inilah dia musuh yang nyata. Kenapa berlaku penyimpangan? Keluar daripada aturan? Ya, kerana ikut dan tertipu dengan tipu daya syaitan yang menghiasi, ya, seolah-olah perkara itu baik. Sebab tu mereka sering menggunakan perkataan, apa salahnya baik, niat baik, berbuat baik. Ya, syaitan mengharamkan atas mereka apa-apa yang aku halalkan bagi mereka, serta memerintahkan mereka untuk menyekutukanku dengan sesuatu yang tidak ada dasarnya dariku. Kerana itu membuat-buat syariat ibadah yang batil, seperti syirik dan selainnya. Itu seperti contoh bid'ah. Kerana bid'ah menduduki dosa besar kedua sesudah syirik, maka kita kena sebut. Ya, secara umum mencakup kaum Nasrani beserta orang-orang seperti mereka, seperti para rahib dan sekte tasawuf. Ya, tasawuf ni banyak berlaku penyimpangan. Ya, adapun pembuat-pembuat membuat-buat vonis haram ataupun hukum haram secara batil, secara umum mencakupi kaum Yahudi beserta orang-orang yang seperti mereka. Mereka mentauhidkan Allah, iaitu mentauhidkan Allah, iaitu mengikhlaskan agama sepenuhnya kepadanya dan bersikap adil sebagaimana yang kami berusaha mengamalkannya, merupakan kumpulan agama. Kerana sesungguhnya mengikhlaskan agama kerana Allah merupakan pokok keadilan. Sebab apa? Meletakkan sesuatu di tempatnya sebagaimana yang Allah perintahkan. Sebagaimana halnya perbuatan syirik kepada Allah merupakan sebesar-besar kezaliman, kerana ya, meletakkan dia di tempat yang tak sepatutnya dia berada. Ketiga, berbuat syirik bererti meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Tu, memalingkan sesuatu macam ibadah dari yang berhak atasnya, iaitu Allah Ta'ala, kepada selainnya daripada para makhluk, merupakan bentuk meletakkan sesuatu tidak pada tempatnya. Baik, inilah dia 7 keburukan
kesyirikan yang sangat membinasakan, yang hendaknya kita berlepas diri dan menjauhkan daripadanya, dan jangan sekali-kali cuba-cuba untuk mendekatinya, kerana akhirnya pasti akan terjatuh kepadanya. Semisal kita dah tahu kelompok itu pemuja kubur, dikenali sebagai kuburiyun, hobi je ke kubur, minta kepada ahli kubur, membesarkan ahli kubur atas alasan apa pun. Stay away, keep distance. Jangan sekali-kali bersama dengan mereka di majlis mereka, memuji, memulia, membaca kitab-kitab tulisan mereka, kerana binasa lah yang akan diraih. Lenyap tauhid, terbatal, cacat tauhid. Kerana apa? Kerana terjatuh dalam kesyirikan. Baik, selesai, dan kita langsung saja pada bahagian akhir, bahagian C, iaitu ancaman bagi orang-orang yang berbuat kesyirikan. Apa akibat? Tak apa, nak habis dah sikit, dia teringkan sikit. Setiap hamba yang berbuat syirik akan mendapat banyak ancaman buruk. Di antaranya yang pertama, dosa-dosanya tidak diampuni. Allah Ta'ala tidak akan mengampuni orang yang berbuat syirik kepadanya apabila dia mati dalam kemusyrikannya dan ia tidak bertaubat kepada Allah Azza wa Jal. Ancaman ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa man yusyrik billahi faqad iftara itsman 'azima." Sesungguhnya Allah Azza wa Jal tidak akan mengampuni dosa kerana mempersekutukannya, yakni dosa syirik, dan dia mengampuni dosa-dosa yang selain dosa syirik bagi siapa saja yang dia kehendaki. Barang siapa yang mempersekutukan Allah, maka sungguh ia telah berbuat dosa yang besar. Surah An-Nisa, surah yang keempat, ayat 48. Juga firman Allah Subhanahu wa taala, "Innallaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha wa man yusyrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida." Allah tidak akan mengampuni dosa syirik, yakni mempersekutukan Allah dengan sesuatu, dan dia mengampuni dosa-dosa selain dosa syirik bagi siapa saja yang dia kehendaki. Barang siapa yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maka sungguh ia telah tersesat jauh sekali. Surah An-Nisa, surah yang keempat, ayat 116. Jelas? Sangat jelas. Iaitu tak diampuni. Maka bila tidak diampuni, ke neraka lah tempatnya, kekal abadi di situ. Wali'iyahzubillah. Yang kedua, diharamkan syurga baginya. Allah Subhanahu wa taala mengharamkan syurga bagi orang musyrik. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innahu man yusyrik billahi faqad harramallahu 'alaihi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar." Sesungguhnya barang siapa mempersekutukan Allah, maka sungguh Allah mengharamkan syurga baginya, dan tempatnya ialah neraka, dan tidak ada seorang penolong pun bagi orang-orang zalim itu. Surah Al-Maidah, surah kelima, ayat 72. Yang ketiga, dihapuskan seluruh pahala atas amal kebaikannya. Syirik akan menghapuskan seluruh pahala atas amal-amal kebaikan yang pernah ia lakukan. Allah Azza wa Jal berfirman, "Dzalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min 'ibadihi walau asyraku lahabita 'anhum ma kanu ya'malun." Itulah petunjuk Allah, yang dengan itu Allah memberi petunjuk kepada sesiapa saja di antara para hamba-hambanya yang dia kehendaki. Sekiranya mereka mempersekutukan Allah, pasti lenyaplah amal-amal yang pernah mereka kerjakan. Surah Al-An'am, surah yang ke-6, ayat 88. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman, "Wa laqad uhiya ilaika wa ilal ladzina min qablika la in asyrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin." Dan sungguh telah diwahyukan kepadamu dan kepada nabi-nabi yang sebelummu alaihi wassalatu wassalam, sungguh jika engkau mempersekutukan Allah, nescaya akan hapuslah amalmu, dan tentulah engkau termasuk orang-orang yang rugi. Surah Az-Zumar, surah yang ke-39, ayat 65. Apa kerugian? Dosa tak diampuni. Syurga diharamkan baginya. Terhapus seluruh amal kebaikan. Jadi sia-sia hidup. Sia-sia hidup di dunia, bertambah sia-sia lagi hidup di negeri akhirat. Sebab itu wajib kita menjaga tauhid, wajib kita menjauhkan diri dan berlepas diri daripada kesyirikan dan apa saja yang terkait dengannya. Dan yang terakhir, iaitu bencana ataupun ancaman serta bahayanya syirik ini adalah orang-orang musyrik itu halal darah dan hartanya. Orang musyrik itu halal darah dan hartanya. Allah Tabaraka wa Ta'ala berfirman, "Faqtulul musyrikina haitsu wajadtumuhum wa khuzuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla maqsad." Ila akhir ayat. Maka bunuhlah orang-orang musyrik itu di mana kamu berada. Di mana saja kamu jumpai mereka, dan tangkaplah mereka, kepunglah mereka,
dan intailah di tempat pengintaian. Ini surah At-Taubah surah yang ke-9 ayat yang ke-5. Ini apabila berlaku jihad sesuai dengan ketentuan dan aturan yang telah ditetapkan oleh syariat. Jangan faham secara literal begini. Ada kaedah, ada garis panduannya. Iaitu ini di antara pembunuhan yang diizinkan dalam syariat sesuai dengan aturan. Iaitu atas arahan pemimpin pemerintah dalam mengisytiharkan jihad memerangi orang-orang kafir, orang-orang musyrik. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimus shalah wa yu'tuz zakah fa idza fa'alu dzalik asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqil Islam wa hisabuhum 'ala Allah Ta'ala." Aku diperintahkan untuk memerangi manusia sampai mereka bersaksi bahawa tidak ada ilah, yakni sesembahan yang diibadahi dengan benar melainkan Allah, dan bahawasanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah, mendirikan solat dan membayar zakat. Jika mereka telah melakukan hal tersebut, maka mereka telah melindungi, mereka telah terlindungilah darah dan harta mereka dariku, kecuali dengan hak Islam, dan hisab mereka ada pada Allah Ta'ala. Jadi mahalnya tauhid ini, dan betapa besarnya risiko syirik, iaitu harta, darah halal. Kerana apa? Kerana mereka melanggar perintah Allah, kerana mereka kufur kepada Allah, kerana mereka melakukan dosa yang mendatangkan keburukan yang Allah tak izinkan bumi ini padanya berlaku kesyirikan dan kekufuran. Yang Allah perintahkan bumi ini mesti dipenuhi dengan tauhid kepada Allah. Syirik adalah dosa besar yang paling besar, kezoliman yang paling zolim, dan kemungkaran yang paling mungkar, dan ia adalah perkara yang paling mendatangkan kemurkaan Allah Ta'ala dan azab yang sangat berat Allah timpakan di dunia, apatah lagi azab yang paling berat, iaitu ditimpakan di negeri akhirat, dihumbankan ke dalam neraka kekal selama-lamanya, kecuali ketika mereka hidup mereka sempat bertaubat kepada Allah. Sebagaimana orang-orang kafir yang bergelumang hidupnya dengan kesyirikan dan kekufuran, kemudian mereka mengucapkan syahadah, mereka masuk Islam dan mereka menjadi mukmin yang benar tauhidnya, maka selamatlah harta benda mereka, nyawa mereka di dunia, dan selamatlah pula mereka di negeri akhirat, dimasukkan ke dalam syurga ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Amin ya rabbal alamin. Wallahu alam. Mudah-mudahan bermanfaat. Selesailah sudah iaitu penjelasan, iaitu pada bab yang ke-8 dalam 3 pertemuan, iaitu bab yang menjelaskan tentang membersihkan ibadah setiap hamba daripada noda-noda syirik. Wallahu a'lam. Panjang umur kita akan masuk bab yang ke-9, iaitu perwujudan nyata terhadap tauhid. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.